Mba'eichaitépa hína peime porãmíntepa upérupi che ryke'ykuéra, che reindykuéra, che sy, che rukuéra, abuela, abuelokuéra oñakomparti va'ekue Ñandejára ñe'ẽ oñondive'ekue. Peẽme g̃uarã amondo che añuã ha che pojopy. Ko'ápe ñañemoñemepyrũta peteĩ capítulo pyahuetévo, capítulo 6. La Jesús remimbo'ekuéra oipo'órõ guare trigo peteĩ pytu'uha ára. Ha ko'ápe ombo'e ko capítulo 6 versículo 1 y 2-pe del Evangelio de Lucas-pe péicha. Umi árape Jesús ohasa ohóvo kokuérugui peteĩ pytu'uha árape, peteĩ sábado. Hemimbo'ekuéra oipo'o hína trigo, ojykýi ipópekuéra ha ho'u hikuái. Umi fariséo oporandu chupekuéra, Mba'éreiko peẽ pejapo pe ojejapo'ỹ arã pytu'uha árape? Mba'e la ndikatúi ojejapo la pytu'uha ára? Según Éxodo 20, upépe oĩ la los diez mandamientos, ha upépe omombe'u Ñandejára mba'épa la ikatu ojejapo ha mba'épa ndikatúi ojejapo la sábado. Ha pe añeñomongeta hypy'ũmiéta ko'ẽrõ ko ambuérõ pijahávo. Péro ko árape Jesús de alguna manera la idisipulokuéra ndi okrusa oho peteĩ kokuéro. Ha ivare'a la idisipulokuéra peteĩ sábado. Ha oje'e ha'ekuéra ipojáintema la trígo la kokue ahénope oĩva. Péva oĩ permitido según la ley la japokokuaa la mba'e ahéno la ja'umi arãnte ramo. Péva oĩ autorizado. Péro la jaha hag̃ua jaipo'o la mba'e ahéno ha jaha ñavende ha ñanegosia upéva ndoikói. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra la trígo oipo'óva ojykýi hikuái la ipópe, odesgrana hikuái ja'eporãse g̃uarã ha oñepyrũ omombo ijurúpe ho'u oho hikuái. Ha ohecha upéva los fariseokuéra chupekuéra g̃uarã la trígo jejykýi ikatu nde eipo'o la sábadope ndikatúi nde ejykýi ha re'u upéva trabajo según ha'ekuéra. Ha upévare ko'ág̃a he'i mba'éiko upépe pejapo la jajapo'ỹ arã en sábado. Ha mba'e añetetehápe ndaikatúi ajejapo ha mba'e la ikatu ajejapo la sábado. La sábado ko ojejapo va'ekue para beneficio del hombre, amo iñepyrũmbýpe, pe jardín del Edénpe. Adán ha Évape Ñandejára voi oprepara va'ekue ikatu hag̃uáicha ndaha'éi opytu'únte, ndaha'éi ani hag̃ua ojapo mba'eve, síno oĩ hag̃ua en comunión con el Padre. Pórke Adán ha Eva upéva ni naikane'õi gueteri. Ojejapo la pytu'u ha ára, japytu'u hag̃ua ifísicamente o más que todo ñañedesconecta hag̃ua de las cosas del mundo ha ñaime hag̃ua conectado con las cosas espirituales. Pe ñañomongetamiéta jahávo ikatu hag̃uáicha hesakãve ñande mba'épa la ikatúva la jajapo ha mba'épa la ndaikatúi jajapo. Ko'ẽ oñeñomongetamiéta la Jesús-pa mba'éicha orresponde chupekuéra péva pe pregunta. Ñandejára tanderosa ko'ápe che angirũ ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.